Sinasampit kami han imo ngaran. Ug una an amon pagtuo, alugbaya kami ngadto han Ginoo. Ikaw an amon manlalaban, kadait han amon buruy-anan. Kalipay han amon kasingkasing, kadasig ug paglaom han ngatanan. Señor Santiago, ig-ampo kami. Padi Gareth. Ay, gamot samok, naaram na kamo nga nag-aampo ako. Nag-aampo ka hin ano? Yana iya ka Señor Santiago. Anay da, Padi Gareth. Di kay ni Señor Santiago. Bawas. Yan, bangi ka la napasangil. Bangi yadto iton giampuan, yadto, yadto. Ha? Pista celebration ng tao. Patron ka dinhi ha atap. Taga dinhi man hi Kuya Nards. Oy, Kuya Nards. Maupay nga patron. Di na ka dinhi. Oh, ano na, Attorney Wade? Kay siya man la it nakaturog ak nakilala ka nga hi ako ini. Ano nga naghinigda ka la dida, nagririnangkoy ka hin dispiras. Asya na ngay-an hi ako ka wara kami gaharanda didto balay, in-skip ako, rin kadamo na ngani ta nagpipinantirotik sa akon. Hala da, para dinhi, para, para. Madali la. Wala na pagbabasahon. Welcome to the Fiesta Celebration of Taft. Greetings from Congressman Nonoy Libanan and family, Hermano Mayor 2024. Ba, puro ganin ka na ba't handa hini? Puro ganin ka na ba't bisita? Sige, sige, diretso. Ano kantuon ko yung runin? Ano ngay-an nga anhi ka? Binisita kini nga estatwa ni Gobernador Juan Sulse. Unin, unin, Attorney Wade. Inin, kay ano importante ha imo dinhi nga lugar? Kay hadto nga panahon, hi ako an provincial administrator. Hi Congressman Nonoy Libanan nagsugo nga iton mga leader nga sugad hini, kinahanglan diri ta hingalimtan. Hi Gobernador Juan Sulse, hiya an gobernador han bug-os nga isla han Samar, wara pa Northern Samar, wara pa Western Samar, wara pa Eastern Samar, taga-Taft. Ngan it giimportante hini hiya nga accomplishment, hiya an nagpahimo hini dinhi nga kalsada, tikang dinhi ha Taft ngadto ha Buray, hiya an nag-abri han aton kalsada. Mabaskog ngan visionary nga leader. Asya ini nga di ta ini dapat hingalimtan, asya nga inulit nga pagkanhi ko. Maupay na dinhi, ini nga rebulto. Kasi didto ngay-an iton nga marker, di ba? Didto nga marker, asya ini. Hala, kalawi ta. Kalawan ta. Ay, lalaan, ay. Para, Jason. May kabayo. Don Juan Sulse was the governor of the entire island of Samar from 1922 to 1931. Born in Taft, Eastern Samar, August 29, 1874. 1874 ba? Patay pa kit, patay. Di pa kit tinabuhi. A display of leadership, the statue of Governor Juan Sulse is erected today. July 24, July 24, Disperas, Congressman Marcelino Chicano Libanan. Idol Cong Nonoy ngay-an na nagpahimo ini. Hiya nagpahimo ini para hinumduman ta an mga binuhatan han mga magbaskog nga mga leader. Di hingangalimtan hit kabataan ngan hit iarabot nga henerasyon. Kay ano man hiya nga nakasakay kabayo? Kay an una, wara pa makalsada dinhi, kuan, nagkakabayo, tipakadto Catbalogan. Karuyag sidngon, asya na niya service. Asya na niya service. Ano na? Nagkakabayo. Anay, madali la. May kulang ka diin. Wala lang importante. Sige, may kulit. May kabayo. Señor Santiago Apostol ini. Maupay ada, Kuya Nards. Magpa-picture kita para may-ada ta hinumduman. Sige, sige. Kay suga pa damin, wara pa kita dinhi. Picture pa. Señor Santiago, ig-ampo mo kami. Unta it akon mga pinangangaro ha imo matuman. Señor Santiago, minahal nga patrono, nasangpit kami han imo ngaran. Rig-una an amon pagtuo, alugbaya kami ngadto han Ginoo. Ikaw an amon manlalaban, kadait han amon uruy-anan. Kalipay han amon kasingkasing, kadasig ug paglaom. Señor Santiago, ig-ampo kami. No, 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 no. Ano gani? Ay, gamot samok, naaram na ka nga nag-aampo ako. Nag-aampo ka hin ano? Yana iya ka, Señor Santiago. Anay, dapat di gari. Di kay ni Señor Santiago. Bawas. Oh, yan. Bangin ka la napasangil. Bangin yato itong giampuan, yato, yato. Ha? Di, yan, Señor Santiago, Señor Santiago, maaram ka, kuya, no? Nakakabayo. May-ada espada. Asa it Señor Santiago iton? Patrono gad hit bungto hit Taft. Patrono pag-inimang ni Padi Gareth. Hi Señor Santiago nga patrono hit Taft, it espada, binaid na, nakatagnos na, ngan andam na ilapta, yada. Yada hit takob, hit sulod. Mama, diri si manarista ini. Maaram ito yat Señor Santiago. Bawas, diri yakin malalapat. Asa ga ini, hiya? Asa na ini? Governor Juan Solse. Governor Juan Solse, ini diri ni Señor Santiago. Ano man ini pagsiring na, may nakakabayo, may dara nga espada, hala. Padi Gareth, ibaga na nga kandila it im tinatauran. Bawas ka diga. Yadto. Ay, kuya. To. Napakasaging ka la din. Attorney White, pinapasaging la ini. Kananag, Padi Gareth. Libot kita, libot. Libot kita nga diluyo. Kuya Nards. May mga ginibahin dinhi nga gintitinaod-taoran, ina. Para, Padi Gareth. Yada, yada, mayada, ma, Padi Gareth. Nakita ka iton? Oh. May pistol. Ano na nga panahon ni Señor Santiago, wara pa pistol. Yada hi Governor Juan Solse, may pistol, may-ada pa espada, diri ti Señor Santiago. Ano na man tiyan, ayon na la. Ano na man tiyan, gipinangari didto ka mawawara-wara ka hiton di ka hingangad to langit, yak mga pangamuyo. Ngadi kita, lugo. Ngain makita, ngain. Ngadi kita, basta upod ha ak. May papakita hain. May papakita. Eksakto nga pangaradian. Nagpinangadi ka na dinhi, may. Oh, gabawas. Ngain kita, Kuya Nards, Attorney YB. Ngada na dida, mataod na kita. It im gititinauran didto, di mat asya. Asya ini, angay nim tauran, Padi Gareth. Asya ini hi Señor Santiago, an apostoles han aton Ginoo Jesucristo. Hiya ini an nagpasamwak han Kristiyanismo ha Espanya. An Espanya, sinakop an Pilipinas, asya an nagdara han Kristiyanismo nganhi ha Pilipinas, ngan asya ini it aton patrono dinhi ha Taft. Sanglit Nagsasalin-urog kita yana it iya. Klaro na, klaro na imo, klaro. Kilawin, maupay. O, kilawin, espada, eh. Ba, oo. Nag-iinggat, sanglit. Ito mapuhiton, lapta, lapta. Asya na ito, asya na ito, Senyor Santiago. Senyor Santiago. May-ada pa rin niya bandera. Yadi pa hin. Yana pa hin na-surrender. Na-surrender. Ano, kumbinsido ka na? Kanta kita didi, kanta. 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 Senyor Santiago, minahal nga patrono. Nasangpit kami han imo ngaran. Great, great. Ay, sa Mukida, ano, ano? Kita rebulto ni Juan Sulsi, Governor Juan Sulsi. At kahatabok, pagbabasag, ano, dito ako kinamin kandila? Ano, dito ako kinamin kandila?